Infraestrutura saúde balun iha RAEOA abandonadu no postu saúde sira falta pesoál saúde. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé responsavel ba asuntu saúde, igualdade de jéneru no inkluzaun sosiál, hafoin halo fiskalizasaun sistema saúde sira iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno ka RAEOA. Prezidente Komisaun Maria Gorumali Barreto iha entrevista kinta ne'e hateten, konstrusaun balu abandonadu no falta manutensaun, liuliu iha ospitál no postu saúde. Liuliu ba iha konstrusaun sira ne'ebé maka mai husi fundus Covid ninian. Ida-ne'e konstrusaun ne'e kuaze abandona hela, kompañia ne'ebé mak responsabilidade ba fatin izolamentu, laboratóriu, no mós ba be fatin armazén ne'ebé mak iha ospitál referál rejionál Oekusi ninian ne'e maka ne'e abandona hela, i ami rekomenda nafatin ba Prezidente Autoridade RAEOA ninian atu haree didi'ak kondisaun uma sira-ne'e i bolu kompañia ne'ebé mak uluk responsabiliza halo konstrusaun ne'e para atu bele halo finaliza ba ne'e tanba abandona hela, ezemplu, instalasaun eletrisidade mós instala la loos, entaun afeta ba iha, bele afeta ba be estragus be ai-han uma, no mós ho fasilidade sira ne'ebé maka iha ne'ebá seidauk rai hela de'it tanba instalasaun eletrisidade la iha. I depois iha uma balun ne'ebé maka nia konstrusaun abandona hela. Entaun ida-ne'e maka problemas ne'ebé mak mosu. Iha fiskalizasaun mós hatudu katak rekursus umanus iha RAEOA la sufisiente, ne'ebé difikulta atendimentu ba komunidade. Rekursus umanus iha RAEOA seidauk sufisiente, tanba seidauk bele preenxe rekizitus ne'ebé maka iha ita-nia Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál ninian, ne'ebé mak ko'alia ne'ebá katak ezemplu hanesan iha postu saúde nia tenke iha doutór ida, iha parteira, iha enfermeiru, no mós iha farmasista ne'ebé mak iha ne'ebá, maibé bazeia ba fiskalizasaun ne'ebé mak ami bá, kada vez iha postu saúde balun, iha de'it mak parteira, ou iha de'it mak enfermeiru ka enfermeira, mas médiku la iha. Iha kada vez iha postu saúde balu kompletu, mas iha postu saúde balu kada vez iha doutór de'it, iha médiku de'it, maibé parteira, enfermeiru sira la iha. Entaun, ida-ne'e maka responsabilidade husi Komisaun F ninian kontinua rekomenda ba iha Ministériu Saúde, no mós kontinua mós rekomenda ba iha RAEOA atu tau mós prioridade ba iha rekursus umanus, liuliu iha área saúde ninian. Ho situasaun ne'e, Komisaun F rekomenda ba Ministériu Saúde no autoridade RAEOA nian atu tau prioridade ba rekursus umanus no infraestrutura sira iha área saúde nian, hodi responde ba nesesidade komunidade nian iha área remota sira, nune'e bele hetan tratamentu ho di'ak. Celina Lopes, Adriano Verdial, GMN.